Monit atum ke natma ning kangsam alongsi dodunji mate jakong pidunji. Lason thakthaksi CPIML, Congress lapen APHLC asong pen bang 34 abui kangrai BJP apuru along kethok dam. Sonsi kedamtang Jangmipo niphai 6 arni Howraghat MLA Dorsing Ronghang ahem thekup along Langlokso ahavar mate kedamtang MAC Korkanthi pen CPIML pen kachetoidun abangphu lapen Congress, APHLC asong pen bang 34 atum amena asong aphan che-o kangsi BJP asong along chepokdun. Lason thakthaksi non kevangji Jangmipo niphai 6 arni Langhin constituency keparlo Jaipong along BJP ameipi kebiji along ta APHLC lapen Congress atum chepa-okdunji atum dopiklang puta pachinipon. Dolang. BJP asong along chepa-okji dolang. De laso aphuthak Karbi Anglong arat aphan kopisi message pi, nanglihin? Nelihin pen message kipi angtung ke lalo. Neli pen ta pulo. Langdamlo pulote mane neli party aphan asorsa ingtungte. Neli ta party keklem tang amonit pen amatsi neli party aphan asorsa ingtungte. Sitame isi pudamlo pute isi abangke example ke endam neli dite. Isi example endam ke neli lalo. Hidung example abangke pini Karbi Anglong along ASDC CPIML nangcharilo, asap nangchunlo. Sita Congress lapen kaprek atum abangke ajat nangklem thelang. Sita pini lasonlo, ta mane, pilo parliament struggle lapen extra parliament struggle ko. Neli halaso ta JACAS aphan ning chethe do. Athe extra parliament struggle pen penang an sorkar aphan chedanlo. Athe halaso alam neli kopi pusi kipudam ma pulote lahelo je ilitum JACAS along klembangphu alangli sitame parliament struggle aphan aning kachethe ajoinesi extra parliament pensi alangli abangke klemlo. Langlokso pen bang 34 kedamtang MAC election ahut CPIML a candidate pen alangli logot bang 34 chevansi joining laso program dak neli hem alongsi klemlo. Pen alanglitum non tarik 10 arni hadak rally do, rally along tame alangtum unit organize nangthusi alangtum rally along tokpo. Pen anparta pini Langhin a constituency Lochinlangso arat ta vangthusi non 9 tarik arni Jaipong rally do, halabangso rally along si alanglitum havar isi Lochinlangso pen rong thom phli amuluk do-an sitame ahut isi APHLC aphan vote kejokver laso vangphu atum tame pini joining aphan chingvai chethan vanglo lapen tebok rai arong arup do-e ta pini joining aphan si alanglitum kadokave chesik do lapen. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.